Tenga voa marang i lohana oi. Allô? Afaka mandalo aminay nareo? Ia, mitonga avy aty azafady e. Voa mafy koa ny avanareo kato. Ehe, mitonga avy aty fogna aty magnazava ananjy. Ia. Ia e. Okay. Ah, nareo? Za kuja fael nyande nareka io e. Ia vanareka ato efa marary accident izy koa tsy olo tsara sitrapona agnaty fanahy ndraiky nagnatry anazy tamin'ny dokotera fa tsy haiko raha nahazo anazy. Efa mandroso fa e. Mandroso. Izy ndraiky ne efa nahazo fitsaboagna efa nahazo fanafody zay fa izy koa mandry. Oh. Nanakôry aloha zany? Misy tratra vodogny reto mararary loha jiaby reto tonga siky fôliky krindro reto mafy izy ndraika marary aby jiaby izy ndraika za iny po zany andeha mafy be igny vodona bisikilety zay ary izy ty mareo nagnanakôry loatra nda izy ty. Izy ty tena voatra ame lohanao izy ty. Izy ty misy zay tsy misy firy agnatiny ty eo. Maraya izy tantana. Da nagnanakôry lohany izy io? Izy io ozy dokotera takagny izy ndraiky efa nahazo fagnafaka fahasalamagna ananjy zay. Fizy arô i lohany koa voa e. Raha fa tsy ampiampy. Fizy zany ndraiky tsy de marary fa tolantolagna fô riniko marary. Fô za io vodona bisikilety igny zaka izy magnantegna fa leka voavelogno amity zaka efa tsy mbola koranko madamo anahy ko velogno amity zaka itsivalagna lohana camion regny ndraiky za satria izy bebe vola miana camion regny anahy bisikilety mbola agnampy ndraiky izy Naomby zay fa misy voa i lohany ko. Kôry manday raha karaha zany da voa marina lohany zany da ame lohana mo marina misy voanda. Zay raha fomba azo fahasalamagna e? Ia. Indesigna anareo. Tegna voa marina i lohanao io. Action. Indesigna anareo. Tegna voa marina i lohanao io. Tapa. Ajanona.